Lijden, when we go through suffering en hartzeer gaan. and sadness, Weet ons dat daar iemand is we know that there is someone op wie ons kan that vertrouwen. we can put our trust in. Geloof is soos elektrisiteit. Faith is like Een electricity. mens kan bijna niet van hulle sien nie, We can't see it, maar hulle bring lig. but it brings light. Hy sê, ons het 'n keuse It says that we have a om voor choice God te staan. to stand in Omdat front of ons the Lord. weet ons geloof is in die Here. Because we know our Ek trust is in dink Him. aan Hanna, I'm thinking of Hannah, die vrou wat geverneder was. a woman that was humiliated, placed in mirror. Maar omdat haar geloof But because of her faith aan die Here is, in the Lord, het sy geweet she knew op wie sy staan kan maak. who she depends on. Selfs alles geloof so klein soos 'n Even mosterd, if your faith is as little as small moet as a ons mustard seed, geloof hê. we must have faith. Sonder geloof Without faith, kan ons nie die pad stap we nie. can't walk this Daarom path. ek geloof That is why vir ons vanoggend bymekaar prayer gebring. brought us Omdat together. ons vanmôre geloof And because of faith in die Here gevat het, in the Lord, staan ons vanmôre hier. we can stand Jy here weet, this dit is morning. met 'n dankbare hart, It is with a grateful vol heart, lof, full of dat ek joy, vanmôre hier kan that staan. I can stand here En this vir morning. elke sister teenwoordig kan sê, To say to every sister here, kom ons gee nie moed op. let us En not dat ons geloof lose hope and let our faith as in die Here. be in the Lord. Mag die Here